Гүзәл, Шурикты караганың бармы? Әлбиттә. Һинең башыңа улай булгас, бер вакытта шундай һорау килмәнеме? Нигә Шурик һәр вакыт үзе менән йокы даруын йөритә? Һәр хәлдә Лиданы ундай һорау бер касанда борсыманы. Тормышта алдактар була инде, хәйләләр була, Азиз. Мин һине яратам. Без гомерлеккә бергә буласакбыз. Һәм киләсәктә алгебра һиңа мотлак рәвештә кәрәк буласак, үз алдау. Әлбиттә шулай, әмма ябай арифметика күңелендә йыр-моң йөрәткәндер. Оның барыбер касан да булһа кәрәк буласагын белде. Шулай булгас, йокы дарулары ул кинола гына. Бездекеләргә кәрәкмәй, бездекеләр йокламай. Чөнки бездекеләр үзләре менән Курай һәм Баян йөритә. Бары тик үзенчәлекле һәләттәр. Бүген дә улар менән таныштырасакбыз. Рәхим итегез. Юлдаш йыры һәвәскәр башкаручыларның асык республика конкурсы. Проект максаты һәм үзенчәлеге яңа исемдәр асу. Район авыллардан һәләтле башкаручыларны халык гәүһәрләрен табып, зур сәхнәгә чыгару. Конкурста төрле һөнәр кешеләре катнаша. Төзүчеләр, инженерлар, хатылсылар, укытучылар һәм башкалар. Уларның күбеһе сәхнәгә беренче тапкыр күтәрелә. Ә Юлдаш йыры һәләтләрне табып, уларга канат куеп, зур йыр юлына чыгара һәм озата бара. Чөнки 10 елдан ашу бер девизга тугры кала. Билдәле булу өчен бер касанда хуң түгел. Һөнәрмән музыка укытучысы, бына ул балаларны нимәгә өйрәтергә тиеш? Нинди йырдарга өйрәтә инде? Нимә охшай инде балаларга? Һәм замандар буенча бына элегрәк, хәзер замандар буенча инде менә мин инде бер 10 еллап инде башкорт, татар, урыс халык йырдарында тыңлатып өйрәтеп аңлатырга тырыштым инде. Хәзер бит инде теге халык йырдары нишләптер әдрәк кимәлдә дәвет инде внимание уделяться ителә бит инде. Бәлки игътибар күбрәктер дә, әмма бына башкару усталыгы барыһында кыла юк. Барыһында хәленнән килмәй дип әйтик, тураһын гына әйткәндә. Шуңа инде теге баласагаларда вокальный кружокларга йөрттем инде. Әмма үзегезгә бына йыр буенча китергә вакыт табылманымы, табылдымы? Йыр буенча китәргә дип инде мин инде менә баласактарны кайтһам инде әдрәгәймә. Benim indi әсәем дә, өләсәем дә, шундан олатаем дә, атаем дә, алар бик самодеятельный йырчылар булдылар инде. Олатаемның инде һогыштан кайткас инде әле менә көзәгемдә тора әле, ул теге Саратский, Вятский гармошкаларда уйнап теге колокольчиктар менән шулай мотор иттереп уйнап ибәрә иде. Халык йырдарын әсәем бик ярата иде. Харак көтүдәрен көтәйнекти авыл башларына сагыпты шунда ди харакка ди көсүм йетмәйди, характы өстәп алып китәди, шунда юртып йөрүди, көсүм йетмәйди инде. Шуннан акырып утырам да, елайым да, акырып йырлайым дип әйтә. Ягъни шул һәлгә лә күскән, менә ошо көс, йыр. Менә әйе шулай инде бик яратам инде йырдарды, бәлки сактан яратып менә. Гүзәлия, нинди йырдар ядагыз? Мөхәббәт турында да ядам, шуннан баласагалар турында да ядам, ата әсәй турында да ядам. Мин мөхәббәт турында да ядам тиеш нүктә куйырным. Чөнки бүген мөхәббәт турында һинең йырың бар икән, һине йырлаячактар. Һәм уңыштар теләйм. Рәхмәт сезгә. Гүзәлия Хәкимиянова бик күп тормыш авырлыктарын үткән, яңгы 2 баланы тәрбияләгән, әмма йыр, моң белән һәр вакыт ошо авырлыктарды үзендә үтәргә көч тапкан безнең финалистыбыз.
дошманык икән. Бергә тигән назлы ядар, башкаларга насыйп икән. Улың булы, халавың булһын дип, юлайык барган улга. Эй, әлдәне осрашканбыз, калмаганбыз истә һуңга. Улың булы, һәм дип һуң булһа, осрашканбыз бик вакытлы. Шашып һөйеп һәм һөйелеп, шашып һөйеп һәм һөйелеп, хәзрәт бәйге вакытты. Юлдаш яра. Камералар һеҙҙе ярата тип әйткәндәре бармы? Әллә инде менә бик нитәм инде өметләнеп торам инде яратыр дип. Яратыр дип. Яраттылар һеҙҙе камералар һәм беҙҙең тамашасылар да шулай уҡ яраттылар тип әйтергә кәрәк. Әйткәндәй, тәүге тапҡырмы һеҙҙең камералар алдына баҫып йырлауығыҙ? Тәүге түгел, бер 10 еллап йөрөйм инде мин, әйе. Бер 10 еллап бардыр инде туган. Иң шәп уҡытыусыларҙың береһе булғанһығыҙҙыр һеҙ. Дүртөйлө ҡалаһында ҡотлайбыҙ һеҙҙе сығыш яһауығыҙ менән. Үҙенә күрә байрам бит ул һәр бер кеше өсөн. Һәм уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, үгеҙ, рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Юлдаш яра. Алты. Беҙҙең тулған ай вокаль ансамблындағы ҡыҙҙар кеүек туп-томалаҡ алты алдыҡ. Тулған ай. Тулған ай исендә тора көйәнтәле ҡыҙ. Һеҙ уның тарихын беләһегеҙ? Әлбиттә беләбеҙ. Тулған был әкиәттә бит инде егәрле Айһылыу тураһында. Һеҙ барығыҙ да 7 егәрле Айһылыуҙар һәм башҡа төрлө һөнәр кешеләре. Һеҙ юрист. Эйе. Һеҙ үҙегеҙ? Мин башҡорт теле уҡытыусыһымын. Бөгөн һеҙҙең ни өсөндөр шул тиклем ныҡ йырлағым килә тип тораһығыҙ. Быны нимә белән аңлатыр инегеҙ? Бөгөн бына шундай шатлыҡлы көн бит инде. Беҙ Юлдаш йыры конкурсына үттек. Һәм күңелдә шундай матур тойғолар һәм ысынлап та ҡысҡырып йырлағым килә бөгөн. Ғүмерҙә йырламаған кеше күк тиһегеҙ инде. Нисек төҙәлде һеҙҙең төркөм? Беҙҙең төркөм 2017 йылда мына Айгөл Салиховна үҙе ойоштырҙы, бәлки үҙе һөйләп ебәрҙе. Беҙ Өфө ҡалаһы Дим биҫтәһендә ағинәйҙәр ҡоро төҙөнөк 3 йыл элек. Шул ағинәйҙәр ҡоро эргәһендә беҙҙең йәшерәк ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ бүленеп, ышылай тулған ай вокаль ансамбле булып ойошоп Сөнки сыҡтыҡ һорайым инде. тигәйем, ағинәйҙәр өсөн һеҙ артыҡ йәш түгелһегеҙме тип. Репертуарҙа ниндәй йырҙар һайлайһығыҙ? Белеүебеҙсә, заманса йырҙарға һеҙ өҫтөнлөк бирәһегеҙ. Шалып барабыҙ инде халыҡ йырҙарын да өйрәнергә, тағын ретро йырҙарҙы өйрәнәбеҙ инде. Бер ҡаҙанға 7-8 кеше ҡатын-ҡыҙ башы нисек һыя? Бик дөрөҫ һорау. Ул 7 ҡатын-ҡыҙ, 7 характерлы, 7 төрлө эштә эшләй бит инде. Нисектер ошо 3 йыл эсендә бер ғаилә булып тупландыҡ, ойоштоҡ. Әлегә ансамбль йәш, йырҙары аҙ, әммә Беҙҙең пландарыбыҙ ҙур һәм Алла бирһә, киләһе көндәрҙә беҙ ҙур-ҙур конкурстарҙа ҡатнашып, үҙебеҙҙе күрһәтеп, тағын да ҙур баҫҡыстарға күтәрелербеҙ дип уйлайым. Юлдаш яра. Әйҙәле сәхрәләргә бесән сабып ҡайтайыҡ, артыҡ бесән әҙерләһәк, йәрминкәлә һатайыҡ. Әйҙәле сәхрәләргә бесән сабып ҡайтайыҡ, артыҡ бесән әҙерләһәк, йәрминкәлә һатайыҡ. Көндөҙ ҡояш төнөн ай, бесән сапмайса булмай, бесән сабып булсайын һәм йөрәгеңә балдамай. Көндөҙ ҡояш төнөн ай, бесән сапмайса булмай, бесән сабып булсайын һәм йөрәгеңә балдамай. Кемдән менән бесән сабып бергә күңел асайыҡ, ҡартлыҡ килгәнен ишетһәк, ҡайҙа икән ҡасайыҡ. Кемдән менән бесән сабып бергә күңел асайыҡ, ҡартлыҡ килгәнен ишетһәк, ҡайҙа икән ҡасайыҡ. Көндөҙ ҡояш төнөн ай, бесән сапмайса булмай, бесән сабып булсайын һәм йөрәгеңә балдамай. Көндөҙ ҡояш төнөн ай, бесән сапмайса булмай, бесән сабып булсайын һәм йөрәгеңә
Йөрәктәргә бал, май һәм башка төрле татлы ризыктар, татлы нәмәләр булып ягылды. Тулган ай вокал ансамбленең сыгышы, белмәйм, гастрономик метафоралар миндә тамам. Һеҙҙә нисектер? Һаумыһығыҙ, апайҙар? Бесән турһанда булды йырығыҙ, бесәнлек турһанда. Нисек уйлайһығыҙ? Гомумән, нимә ауырыраҡ, ҡайһы эш ҡыйыныраҡ? Юлдаш йырына сығып, сәхнәгә күтәрелеп йырлаумы, әллә бесәнлектәге эшме? Сәхнәгә сығып йырлау. Тулҡынланығыҙмы? Әйе. Әлбиттә. Беҙ ҙә һеҙҙең тулҡынланыуығыҙҙы ишеттек, сөнки йөрәктәрегеҙҙең һуғыуынан тәңкәләрегеҙ сыңлап торҙо сәхнәлә хатта. Әйткәндәй, мөһим генә бурысыбыҙ бар, беҙҙең ышанып ҡына тапшырҙығыҙ был күҙлекте һаҡларға тип миңә. Күреүегеҙсә, хөрмәтле дуҫтар, беҙ бында башҡа ғына тормайбыҙ. Мөмкин тиклем ярҙам итергә тырышабыҙ беҙҙең ҡатнашыусыларға. Уңыштар һеҙгә. Дим биҫтәһенең Тулған ай вокал ансамбле булды Юлдаш йыры проектының сәхнәһендә. Иншар Уәлитов Ауырғазы районынан Стәрлетамаҡ мәҙәниәт техникумын тамамлаған. Бүгінгі көндә мәҙәниәт йортоның директоры. Юҡ, художество етәксе. Мәҙәниәт ойоштороусы булып эшләй. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Иншар, һеҙ ғаиләлә 4 бала үҫәһегеҙ. Һеҙ улар араһында Мин иң бәләкәй. Иң төпсөгө мин. Иң иркәһе. Бәлки атайым менән инәйем өсөн иң иркәһе булғандыр да инде. Әммә апайҙары өсөнмө? Апайлар түгел, 3 ағай. Без 4 малай үҫтек ғаиләлә. 4-нсе малай булғас, алай бик иркәлекте ҡайһы берҙә оноттоп та торорға тура килде инде. Ә мин нимә әйтергә теләгәйем, сөнки иркә балалар улар әҙерәк үҙһүҙле, амбициялы, маҡсаттарына хатта нығыраҡ ирешкән булалар. Былар барыһы ла һеҙҙә бар бит инде? Бар инде, уныһы бар инде. Үҙһүҙлеге әлбиттә уныһы бар. Нимәгә ярҙам итә үҙһүҙлелек? Шул маҡсаттарға инде ҡайһы берҙә шул кешенең төрлө менә мәҙәниәт йортонда эшләгәс бит инде төрлө кеше менән эшләргә тура килә, төрлө халыҡ менән осрашырға тура килә, шуңа шул ваҡытта ярҙам итә инде. Был ауылда бит инде, Морадым ауылында. Морадым ауыл мәҙәниәт йортонда. Нимәләр эшләйһегеҙ халыҡты йәлеп итер өсөн? Нимәләр оҡшай халыҡҡа бөгөн ауыл халҡына? Халыҡҡа тип шул концертлар ойошторабыҙ инде күбеһенсә. Мин үҙем театр бүлеген тамамланым. Шуңа мин күберәк шул театрализованный, театрлаштырылған концерттар үткәреү менән мәшғүлмен. Шәп, Иншар, әммә был бит бик күп көс талап итә. Әлбиттә инде, күп энергияны, күп көстө талап итә. Һеҙҙе тыңлайҙармы? Һеҙ йәш кенә етәксе, ниндәйерәк ысулдар ҡулланаһығыҙ? Туҡларға коллективты. Тыңлайҙар, бала сағаһы ла тыңлай, Аллаға шөкөр. Бына ағинәйҙәр ҙә инде пенсия йәшендәгеләр, пенсияға сыҡҡан әбейҙәр, бабайҙар ҙа ихласлап ҡатнашалар. Үҙегеҙ нисек, ниндәй йырҙар йырлайһығыҙ? Төрлөсә инде. Байрамына тура килтереп, темаһына тура килтереп, йырында һайларға тырышам. Былай йырҙың бына стилен, нейен айырып торған юҡ. Быға тиклем конкурстарҙа ҡатнашҡанығыҙ булдымы? Бындай юғары конкурста әле саҡ беренсеһе ҡатнашам. Һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Нимә этәргес көс булды быға? Миңә лә ваҡыт еттедер тинем, сөнки бына Юлдаш йыры башланғандан бирле күҙәтеп барам, тыңлап барам, үҙебеҙҙең райондаштар, ауылдаштар да ҡатнаша. Уларға ҡарап, быйыл булманы, ярай, киләһе йылға барам, тим. Быйыл бына ниһәйәт, Аллаға шөкөр килә беләктем. Рәхмәт һеҙгә. Уңыштар теләйбеҙ. Төшөрсәле юрыған, хайт ҡара юрыған, тайт ҡара юрыған, хайт ҡара юрыған, тайт ҡара юрыған. Башындағы йүгәнеңде кемешләр бер юрыған, ҡара ҡырпы өңдөңдө нағышлар бер юрыған, өҫтөңдәге һыллауыңды
төшерсәле юрыгам, өттіңдәге һылыңды төшерсәле юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам. Юмырматтыр тұяғыңда дағалар бір юрыгам, қырасматтыр ялдарында қалар бір юрыгам, үттіңдәге һылыңды төшерсәле юрыгам, үттіңдәге һылыңды төшерсәле юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам. Хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара Барлык Авыргазы районы түземсезлек менен көтә. Иншар хәзер минең янымда буласак. Сәлам. Сәлам. Нисек үҙеңә оҡшанымы йырлауың? Аллаға шөкөр, оҡшана әйбеке. Барлык ноталар урында, барлык йырда тәртиптә. Ҡулдан килгәнсә тырыштырдыҡ инде. Нисек гомән тулҡынландыңмы, ҡаушаныңмы? Әлбиттә тулҡынландым инде, был хәтлем камералар алдында ғүмеремдә саҡ беренсегә сығыш яһайым, шуның өсөн саҡ ҡына әҙерәк бар. Беренсе тапҡыр сәхнәгә сыҡҡан йырыңды иҫләйһеңме? Иҫләйем, минең бер гармунсы дуҫым була торғайны. Әле лә бар инде, тик гармунда ғына уйнамай. Моңдар ҡайтһын ауылға тигән йырҙы беҙ уның менән икәүләп сығып сәхнәлә башҡарғайныҡ. Иншарҙың йырҙары һеҙҙең өсөн дә яҡын һәм һеҙҙе берләштереүсе йырҙар булырға тейеш дип ышанабыҙ. Иншар, һиңә айырыуса уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Был проектта һәм тормошонда ла. Рәхмәт. Күрмәгәндең күргеһе килә. Эх, урманға барып хәрби тормышман йәшәйнелә, йәйһә ҡулыңа мылтыҡ тотоп ҡуян баҫтыр инелә, йә алдыңа Максим ҡуйып, дигәнерәк ҡайһы бер мәлдәрҙә уйҙар килә. Беҙҙең сираттағы конкурсантыбыҙ хәрби кеше. Ул Аҡтаныштан Рәсилә Мансурова. Һеҙ тамамлайһығыҙ Суборов хәрби училищеһын. Артабан нисек? Артабан хәрби хезмәт. Хәрби хеҙмәт ул махсус ғәскәрҙәрҙә. Махсус ғәскәрләрдә. Дальше инде отставкаға хәтле. Ул хәрби ғәскәрҙәрҙә аңлауымса һеҙ булаһығыҙ Кавказ аръяғында. Артабан Росгвардия. Росгвардия, хәҙер инде балҡортлары белән заниматься итәм. Дөйөм алған ваҡытта һеҙҙең хәрби тормошҡа күпме ғүмер китте? Ярты ғүмерем китте. Ғаилә ҡорорға, йырларға, ниндәйҙер башҡа төр хыялдарҙы тормошҡа ашырға ваҡыт моғайын ҡалмағандыр. Юҡ инде, хәрби кешегә андай возможностьлар мөмкин түгел. Ә йырларға ярата инегеҙ? Йырларға моң һәр кемдә дә бар. Ауырлыҡ күп булғанға да кеше моңға терәлә. Был хәрби хеҙмәт менән бәйлеме бына ошо ауырлыҡтар? Барысы да. Юғалтулар. Һәммәсе дә. Кеше тормошонда гел бәйрәм ғына түгел бит. Ниндәй йырҙарҙы йырлайһығыҙ? Мин в основном боронғо жырларны яратам. Моңло жырларҙы яратам. Рәсилә Мансурова ул ҙур сәхнәлә генә түгел, ғөмүмән сәхнәлә беренсе тапҡыр быйыл Юлдаш йырында сығыш яһай. Һәм күп нәмәләр һеҙҙең өсөн беренсе тапҡыр. Беренсе тапҡыр һеҙ күлдәк кейҙегеҙ, туфли. Һәммә нәрсә беренсе тапҡыр. Прическа, туфли, күлдәк, элекке хәрби кейемдәрҙе Рәсилә Мансурова беренсе тапҡыр быйыл алмаштырҙы. Ошо күлдәктәргә нисек үҙегеҙҙе бына тояһығыҙ икенсе төрлө амплуала? Амплуаға кирип китеп булмай әле. Так точно. Ауыр. Хәрби тормош ул кешене бик күп нәрсәгә өйрәтә. Ә йыр сәнғәте? Йыр сәнғәте кешенең күңеленә матурлык өстәй. Ул хәрбиләр йырлый белмәй. Мин үзем йырлый белмәйем. Йөрәк кенә йырлый.
Ирак елагач, ул Ирак елаганда моң чыга. Шул. Рәхмәт һеҙгә. Бүген беҙҙең менән әңгәмә ҡорғанығыҙға һәм рәхмәт һеҙгә беҙҙең юлдаш йырында ҡатнашҡанығыҙға. Һеҙгә бары тик уңыштар ғына теләйбеҙ. Рәсилә Мансурова ҙур сәхнәгә генә түгел, әйтеүебеҙсә, ғөмүмән ул беренсе тапҡыр сәхнәгә сыға. Bulutlar yüzgeden geri gökte suları da tutup Allah'ım yaş ömürler bitti düteler su yaş giyinse ile Allah'ım Данлыклы йырсы Әлфия Абзалованың туған яктарынан килгән катнашыусыбыз Татарстан Республика Актаныш районынан Рәсилә апай Мансурова. Дөрес әйттекме? Нисегрәк булды һеҙгә оҡшанымы йырлауығыҙ? Ҡәнәғәтһегеҙме? Барлыҡ ноталар урынында булдымы? Без әйтә алмыйбыз инде аны. Тәртип булдымы? Тәртип инде. Белеүебеҙсә, һеҙ тәртип яратаһығыҙ, сөнки һеҙ хәрби кеше. Шулай инде. Оҙаҡ йылдар дауамында һеҙ армия сафтарында хеҙмәт итәһегеҙ. Әйткәндәй, хәрби дәрәжәгеҙ бармы һеҙҙең? Бар. Ниндәй? Капитан. Капитан? Тикшереп ҡарайыҡ әле һеҙҙең капитанлыҡ тауышығыҙ бармы? Смирно тип ҡысҡырығыҙ әлбәрҙе. Смирно! О, я Хоҙай. Ярай, беҙгә уңыштар теләйбеҙ. Ысынлап та барыһы ла һеҙҙең тәртиптә булһын, армиялағы кеүек. Һәм уңыштар был конкурс сиктәрендә. Ярай, рәхмәт. Ошондай кешеләр менән танышҡандан һуң, теге панцирлы карауатта ныҡ итеп һикергә килә, күпкә тиклем. Ысынлап та гүзәл. Һине СССРда эшләнгән тинеләр шул. Дөйөм апайҙар яҡшы тәьҫораттар ҡалдырҙы. Совет осоро ағайҙары. Әлбиттә шулай. Әйҙә, Ғәзиз, мин һиңә ҡасандыр эскәмйәлә ултырған әбейҙәрҙең видео теркәүес һәм фотоаппарат булып эшләүҙәрен һәм ғөмүмән йырсыларҙың фонограммаһыҙ йырлауҙары тураһында һөйләйем. Юҡ, гүзәл, әлегә кәрәкмәй. Улары хаҡында һуңғараҡ һөйләрһең. Бөгөн үҙ күҙҙәрем менән мин күрҙем. Юлдаш йыры ысын һәләттәрҙе, ысын тауыштарҙы йыйған республика һәүәҫкәр башҡарыусылар конкурсы. Яһалмалыҡ юҡ бында. Барыһы ла йәнле бында, барыһы ла йәмле бында. Халыҡ гәүһәрҙәре, беҙҙең финалистар. Улар менән киләһе сығарылыштарҙа ла таныштырыуҙы дауам итербеҙ. Юлдаш йыры билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Юлдаш йыры